خب درود هموطنان عزیز، درود با همه بینندگان و پیگیران کانال خادم خلق و مخلصان آزادی. امیدوارم که همه کس خوب باشین، صحت باشین و سلامت باشین. واقعا امروز گویم که بعد از شنیدن یک مصیبت در تاجیکستانی بدخشان نیست، در تاجیکستان و کمتر بگیم که در فکر فرو رفتم، در حال نوار نکردم برای که وقت نبود و حاضی وقت شد انشالله که فکر نظر و نگاه خود معیناً در همین باره باید چیکار کرد، چی خیل باید کنیم، چی باید شود و ما طرفداری چی هستم در همین حادثه. واقعا در این حال یک آدم نمرد، یک بدخشانی نمرد، در این حال پایه عدالت، یک ستون عدالت که همه وقت در میدان برای عدالت، برای حقیقت، برای حق انسان ها، برای پایمال نشیدن انسان ها در میدان ها، در روپروی ظالمان شکلان میستادگی انسان بود. امروز دردی نه تنها مردم بدخشان است، امروز دردی مبارز است، برای که او انسان واقعا مبارز بود و برای آزادی که ما یک روز پیش در باره چرا ابله و در بدخشان نمیشود مانده بودیم، یعنی این همین جوابش بود که بدخشان انمی خیلی مردها داره. بدخشان ولی یوبکا پوشیدگی نیست مرداش. بدخشان مرداش با شکمش با گشنگی فروختگی نیست، خیچه با نان با ماشین قیمت ایواز کردگی نیست. یعنی که جوابش همی بود، یعنی انا همین مردا بدن که انا همی خیلی ناعدالتی را در بدخشان راه نمیدونن. اون چیزی که ما راه میتیم در ختلان و در سغد و در پایتخت نره میزنیم که ما گلومی مامان گپ زدن در رنگ رابط ورکن ترگون نتامت کو نتر گپ میزنیم ما در اصل نکه خونه فرزندامونو میگیرن میرون نق گفته نمیتونیم. چرا در بدخشان ابله و نمیشید؟ از انامین مردا میترسیدن که نه مردا ابله وکن قطعی دیگه خیلی گپ میزدن و یعنی کمچ در میدادن رفته بنزین زده دادرنش هم و یعنی کمیسراش قطعی محکم کده علاو سر میدادن که چی کار کده استی ما اینجا اینو این خیلی انسان حمایتگری کنستیتوسیای تاجیکستان کشته شد. این نه تنها گویم که یک انسانی که عادی بود، یک انسانی بود که در منطقه بدخشان کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان حمایت میکردگی انسان امروز کشته شد. یک تای از همونو انشالله من باوری دارم یعنی با این پایان نمیوه
аммо ҳамин хел инсоне ки имрӯз защитники конститутсияи Тоҷикистон кишта шид. бовар кунед кори шӯхӣ нест. ира инсоне ки сидқан ватана дӯст медорад ва барои ватан ҳамаи чизда тайёр ҳаст, сидқан сарқонуни худша эҳтиром мекунад ва дар ҳимояи ӯ места, ҳамун инсонҳо метавонанд ки ин бародара дарк кунанд ки воқеан ҳам ин бародар яъне ин бародар чӣ мехост, яъне ин бародар кӣ буд. ира ҳар инсон дарк карда наметавонад. ҳар инсоне ки дар сари зан зур аст, ҳар инсоне ки дар хона герой аст фақат ку ӯ дарк карда наметавонад ин чиза. ӯ инсонҳое ки фарзанди худа ғулом мекунанд ку ӯ ира дарк карда наметавонад. зидди ғуломӣ меҷангид. муҳаммад Боқир яке аз ҳимоятгари сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон буд ки намемонд ки дар Бадахшон ноадолатӣ шавад. намемонд ки ҳукумат биёя аз хонаи кас фарзандша бизвори маст ронда бор куна бигира бирава. яъне дар ин чизо муҳаммад Боқир иҷозат намедод. ино ҳимоятгари конститутсия буданд. ино сутуми адолат буданд. ин хеле инсонҳо хай мардуми моира дарк намекунанд. инсонҳое ки барои адолат тамоми чира хонара, фарзанда, домода қурбон мекунад, модара қурбон мекунад, барои ҳуқуқи шумо, барои ҳуқуқи шаҳрвандо, барои ҳуқуқи ҳамун ҳамватанош худаш дар майдон мебирояд. вай нахел аз тири снайпер кишта мешавад ва дар Истанбул паронда мешавад ва гӯем ки аз Москва рабуда мешавад, дохили зиндон мешавад. садсолаҳо баъд қадри хеле инсона баъд медонанд ки ё кӣ буданд, ё чӣ буданд, ё чӣ мехостанд. хусусан аз номи худам ва аз номи аҳли оилаи худам ва аз номи тамоми қалқтаборони Тоҷикистон, ҳамчун гӯем представители, яъне намояндаи қалғои Тоҷикистон, ҳамдардии хидмат ба наздикон, ба хонавода, ба бародар, дӯст, ҳар инсоне ки ӯро қадр мекард, барои ҳар инсоне ки ӯ адолат буд, барои ҳамаи ҳамно ҳамдардии хидмат баён мекунам. дарди шумо дарди мубориз, дарди муборизи дигар аст. яъне ҳар як мубориз мефаҳмад ки мубориза чӣ аст ва қадри мубориза чӣ аст ва нони мубориза чӣ хел мегзарад аз қиртиқи инсон ва ҳар як муборизира медонад. ва ҳамдардии ман дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки яъне ки як ҳимоятгараш, як инсоне ки ӯро дифоъ мекард ва адолати ӯро аз дузду шағолу ғоратгарон талаб мекардаги инсон аз байн рафт. яъне ки худиам конститутсияда ҳамдардии худмонро баён мекунем ки рафт як одами дигар.
و این روزا ما هم انتظار است، یعنی که این روز ما هم انتظار است. پیشنهاد دا میگذاریم. پیشنهاد چی است؟ وقتی عمر علی را کشتن، وقتی یک کس دیگر را بودن، وقتی یک کس دیگر را کشتن، یعنی حکومت ترمزید نکرده ایستاده است، کشته ایستاده است، را بوده ایستاده است. تا اون وقتی که ما به جواب ندهیم، در پیش سازمان پلاکت برداشتن فایده نمیکنه، قرصک زدن، رقص کردن فایده نمیکنه. تا اونه که ما متحد نشیم، همه انسانایی که خلقی که از همین رژیم آزادی میخواد، تا اونه که ما متحد نشیم، تا اونه که ما کار رحمانوف با فرزندش هم خیلی جواب ندیم که رحمانوف ببینه فرزند چه خیلی از تیر سنایپر میپره مغزی سرش، نبیرشه. تو اگر ما هم خیلی جواب ندیم، این چیز ترمز نداره. برای چی رحمانوف یا که حکومت یا 4 قاتلان اوورین ای کار کرده آمده ایستاد؟ من 100 باری پیشنهاد کردگی هستم و برادر سهراب ظفرم خوب میدونم، 100 بار پیشنهاد کردگی هستم. وقتی یک تعدادی دت بگی حیات سودا است، وقتی یک چی را فروختی باید 2 برابر فایده کنی. وقتی که تی پراژنی دادی باید 2 برابر ای پراژنیت فایده داشته باشی. دت او را بگی. ما خلقیم، او گروه هم. خلق همراه ما هست، او تنها هستن، او تنها با پول این کار انجام داده ایستادن. یک چند برای نان مادر وطنش میفروختگی ها کرده ایستادن این کار. پیشنهادی ما به مردمی بدخشان خاموش ایستادن، اینای چندمش از گرفت. جمع کنین پولا، ژیلت نکنین، یک تاتون ای بحرتون با بگذارین. برای چی افغانستان دا طالب می آمد در درون بازار خرید میکرد، میخورد، ششلیک میخورد، آدیخ میکرد، با میبرامد میرفت که دا طالب در راز کس در افغانستان همون می آمد در پیششون تا درون حکومت شون میدرامد، چای میخورد، میبرامد میرفت. یک پلیسه، یک طالب عادی ترین سلدت طالب، سرباز قطاری طالب بازداشت نمیکرد. سببش که یک تشه بازداشت کنه 2 جوره میکفوندن، 2 جوره میزدن و حکومت هم میدونست که حاضر یک بزنی 2 میزند. برای همون طالب میگفتن، در تلویزیون میگفتن طالبا نه یا ترانه طالبا او تران. طالب میومد در داخل تاجیکستان میدرامد، تبابت میگرفت، میبرامد میرفت، یک از نخ گفتن نمیتونست. میدونیم برای چی؟ برای که یک شب پشت بگو کو میومدن جشتت میکردن، یعنی جواب میدادن. دیگر این مبارزه که ما میگیم گپ میزنیم روزی دروزه کامنتار یادا یک تاش تاکا زور گپ زدیم. ما از مردن همون روزی که اگر نترسیدیم ما غلبه میکنیم. اگر تونه که از مردن میترسیم بدونین که ترسیده منبری میره، خلاص هیچ کار نمیکنه. باید رحمانوف دا با فرزندش جواب بده، با نبیرش جواب بده. جمع کنین، یک از ای بحرتون بگذارین، با کد رحمانوف ببزنینش، با کد بزدن در کار است. بدون رحمانوف که زد میزنه.
یک از ابلا وقت اگر بریم военкомат شاو بنزین بزنین алов بزنین فقط ابلا و بود میشوه فقط خونه یک کس نمیروه نه самом деле است این چیز یک کس در دل میگیره میروه ناحق گفتی همون گپو تهمت میکنن میدونه نرقش اومد خونه تون بزوری بور کد بود شب را دل و алов سرفته پروید که پگامو میویا پیشت میدونه که قطیت سر به سر شدن از سر قانون بیرون سر به سر شدن قطیت نمیشه قطعی ملت نمیشه زمان خون به خون بود وقتی یک کس میکشت یا که او را میکشتن یا که خون به ها میدادن یعنی هم خیلی اصولویه بود امروز هم باید جواب بگیره رحمانوف من ادکریت میگو میرم من پینهو نمیکنم من خیلی پالیتیکی کلتورنی نیستم من سیاست مدارم نیستم بعضی ها в кавичках давои سیاست میکنن من سیاست مدار نیستم من مبارزم من سیاست چقدر اولی دورم ای سیاست برای مرا سیاست مدار شدن چندین سالها باید در سیاست باید باشم کار کنم من مبارزم خلاص من برای سیاست مدار شدنم در تاجیکستان باید من مردم مرا انتخاب کنن رحم بتن در سیاست من کار کنم بعد از اون من میگم که من سیاست مدارم من مبارزم مبارز از سیاست مدار فرق کنه سیاست مدار و انسانی است که سیاست خوندگی است و در سیاست نه کم از گفتی همون گپا 5 سال کار کردگی است نه کم 5 سال 10 سال پرکتیکا گذراندگی است دادی گرفتی سیاسی دوگوارهای سیاسی کانترکت‌های سیاسی در این چیزا کار کردگی است اون میفهمه همون کج کلیتی سیاست اونها انسان بگوی که اونها کم سیاست مداره میشوه یکی نمیشوه که دو روز در اینترنت گپ زنی بگوی من سیاست مدارم من مبارزم من بلاگرم مبارزم برای آزادی وطنم می جنگم قطعی انسان هایی که حقوق مردم مرا حقوق وطن مرا پایمال کرده فروخته ایستاده هستم من قطعی رو می جنگم من آزادی خواهم یا مبارزم یا آزادی خواهم من سیاست مدار نیستم و هیچ وقتی را نگین که من سیاست مدارم مرا نگین سیاست مدارم من سیاست مدار نیستم من مبارزم من وقتی که سیاست به دست گرفتم وقتی که ما پراولیت کردم انا وقت بگن که این بچه در سیاست است بازی ما در مرحله مبارزه ایم ما در سیاست نه سر سفید کردم نه ریش سفید کردم ما در مبارزه کرده ایستادم این چیزا را برای سیاست مدار بودن ولی نه تنها سر ریش تو پشمی کونت سفید میشه بعد سیاست مدار میشه اونا وقت بعد سیاست مدار میشه بعد میفهمی که سیاست چی است برای هموطنای عزیز و مردم بدخشان پیشنهاد من می است وقتی که از روسیه یک چند لیدرها را آوردن یعنی که بچه سپارتی ایمین سوهای سپارتمنت آوردن این همون معلوم بود که اول او را بقپن مثل که اول گوسفند پوچش هم میبندی بعد کلش هم میبری کو یعنی که اونا همون پوچه های بدن که حرکت میکردن بعد از این کار شدن لبوی کرده حرکت میکردن سیوی از کم تک گفتی همون گفت بود همون چیزی که اینو اتویت بتن برای همون اول او پوچه را آوردن محکم کردن بستن بعد اینای کلا را گرفتن یعنی که عبرت کردن ایره این چیز معلوم بود برای هموطنای عزیز و مردم بدخشان و باقی موندگی ها من کنکریت نمیگم میخواهیم که بزبرازیا تمام شود بسم الله الرحمن الرحیم یا تدای بحرت بگذار پولا جمع کنین داماد رحمانوفای دامادش نه دامادش
бо духтар шу мекуна, у проблема нест. Набераш наздиктарин ҷои дар кори Дубайда ҳаст, Амрикода ҳаст, Европада ҳаст, любой ҷода боша. Ҳамин бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфти ҳамун гапо ки масъалаша ҳал мекунем, халос. Дигар ягон чизи дигар нест. То ин агар шумо масъалаша набинед ва ин чиз анҷом намеёвад ва ин чиз ба поён намерасад. ин пешниҳоди ма аст. ма ин пешниҳода 100 бораҳо 10 бораҳо кардагӣ ҳастам ки вақте ки дар бозии шахмат як правила ҳаст. як санг метикӣ то ки ду сангша бигирӣ. вақте ки ӯ дар мо ба кадом амал рафтор мекунад, мо бояд ба намо амал, ба намо рафтор ҷавоб бидем. уна вақт Раҳмонов дарк мекунанд ҳукуматдоро ки чӣ шид, чӣ гап шид. фарқ надорад сағраи Ятимовай, сағраи Бесоибовшай, дигаршай, духтаршай, не имеет значения. Верхушкада дахолат дора, яташа бояд мо бигирем. дуташа бояд бигирем. яташа не, дуташа гуфти худчон безарар гардонем. ин шаб рӯз полни рост бояд ин ҳами бошед. Умаралиро зад хомӯшем, Муҳаммад Боқиро зад хомӯшем, Мақсуд Иброҳим Фадзидид хомӯшем. то кай мо румолча мегирем, дар интернет мотам мегирем? то кай мо мотам мегирем? ба мотам кор буд намешавад. ман бозам мегӯм, Толиб айка меомад дар дохили Кобул мошин қатӣ. ҳама медонистин ҳамин Толиб аст. шашлика мезад, оши палова мезад, оддих мекард, мерафт то намо ҳукумата медромад мешишт. як кас ниқ гуфта наметонист. медонед сабабиш ки ҷавоб мегирифт. барои ин ҳами буд. Москва парвоз мекард меомад, Англия парвоз мекард меомад, шопинг мекард мерафт. дар Англия як толиба як инсон қапида наметонист. дар Дубай як толиба як инсон қапида наметонист. дар Амрико як толиба як инсон қапида наметонист. барои чӣ? барое ки ӯ ҷавобша рафта дар дохили Амрико намедод. ӯ дар ҳар ҷои амрикоӣ аст ҳамҷо ҷавоб медод. барои як толиб, барои як сарбозаш. я сарбоза қапиду, я сарбоз дига бира хитаб кафон бифаҳман амрикоиё кира қапидагиям. я тайдига мерафт иҷахича мекафон. мезад ними база парид рафт. дар ҷои як қапидаги толиб 300 та амрикоӣ мемурд солдат. ё ки 200 та Россия намекишт. 500 та дига иша мекашт. барои чӣ теракт мекард? барои он ки адолат. яъне биё ҳукумат музокирот мекунем. музокирот накардан ина шид коршон чӣ шид. имрӯз воқеанам вақти ҳамон расид консов конкретна ҷавоб додан ба Раҳмонов. дигар хитон медоне, фикротон медона. ин пешниҳоди ма аст, ин конкретна фикри ма аст. агар ман зарраи шанс медоштам ку ма агар раҳбари ягон ҳизба ҳаракат мебудам ку ма организоват мекардам. як ҳасаи дурун организоват мекардам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим бизабрад ҷура кора буд. тамом. Раҳмонов да инам хел ответ метем. ҷавобшам хел мегира. барои ҳамин имрӯз мардуми Бадахшон медонам ки бисёр аҳл ҳастен, бисёр сарҷам ҳастен, бисёр якҷоя ҳастен. ҳаматон ҷавобам тенҷура. қатъи Раҳмонов ҷанг кардан дар Душанбе фоида надорад. митинг кардан фоида надорад. дар Бадахшон майдон биромадан фоида надорад. ягон кор дар пеши созмони ООНу ҳуқуқи башар рафтан фоида надора. ин чизо фоида дар ҳамон ҷо аст ки Раҳмонов ответа мегира. унаҷа баъд Раҳмонов мефаҳмад ки
шотани то аст уже ана ки ҷиқидан дар кора як ҷои бодбирояка ки ответ обратный отчет сар шид так что ба ҳама омад мубориза ҳозир ҳамин шидааст зора нола гирия дигар давлатҳо дар рафтан илтимос мара ёрдам ки ма муборизам ма политикам ма политик нестам ма муборизам ман Астанаев политик нестам ман муборизам ба политика роли мара хеле дур аст аввал ма мубориза ғалаба кунам баъд аз ӯ баъд бигем ки политик мешавам ҳозирашта муборизам так что омад ҳамада ответ бояд мо битем не за что тирма кардестай кишта истодааст бе ӯа мембри бе ҳамия мурда истодем айда биё я тамом бимбиремо я таша гирифта бирем қатимон агар ки бо ҳами кора кард бояд ай дигаша бигирем бирем сета ҷавобш битем ку ҳаёте дора як дона конститутсия як алфавитча нарушад намекунад дига я алфавитча ку хато намекунад дар ҷои мард ғаюр аст ватан обод мешавад чаро мо ватанмон жо пашидагӣ аст барое ки мо ғайрат надорем кадом давлате ки хароб аст ӯра бидонем ки миллаташ ғайрат надорад гап дар сари завод нест гап дар сари фабрика нест гап дар сари дигар чиз нест ҳар як давлате ки обод мебинен бидонен ки миллаташ ғайур аст миллаташ ба нанг аст мардош ба нангу номус аст ӯ давлат пешравӣ мекунад ӯ давлат зачумарини намешавад дар киҷое мебинед кадом давлат қашоқ аст бидонен мардош беномус аст барои ҳамун қашоқ аст миллаташ беномус аст халқаш беномус аст барои ҳамун давлат қашоқ аст анами чиза оддитарин чиз дар тоҷикистон ҳам хеле муқоиса карда мешавад ҳар ҷоеро бибинен аҳволаш бад аст миллаташ беномус аст халқаш беномус аст бадахшона бибинен то имрӯза ман гуфтам аблава карда наметавона дар бозоро сир карда наметавона маҷбур ягон инсона хизмат бурда наметавона бихоҳанд мераванд нахоҳанд мегӯям пашол нафик медонӣ намира барои чӣ барое ки ҳамун минтақа ҷидо шуда меистад чунки халқаш ба ғайрат аст халқи ғайур дора барои чӣ дар конститутсияро дар бадахшон пора карда наметавонанд барое ки халқаш ҳимоя мекунад ғайрат қатӣ номус қатӣ барое ки мардумаш ба номус ай мо я амр дар пеши радиои озодӣ мо надорем гирия мекунем бо заномона пеш мемонем худумона қафош месем пускай заномон гап зана барои чӣ барое ки беномусем агар мо номус медоштем мо дар пеши радиои озодӣ нола намекардем мо дар дигар ҷо нола намекардем мебиромадем иҷа биё динг бес инайра рост ки вазифатай наметонӣ пашол нафига иҷа унав вақт газтан бад светтан бад овтан бад ва агар ки ҳам проблема гишнагӣ боша неми айсус рисқта меёбӣ зато адолатат бад дар ватане ки адолат аст обод мешавад зинда саломат сарбаланд хонобод бошем бародарои азиз боз як бор дига воқеанам ин дарди манам аст ҳамчун мубориз ҳамчун инсоне ки конститутсия адолати сарқонуна мекавум ин дарди манам аст ҳимоя ҳамчун як ҳимоягари қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон ӯ инсонам гарчи дур буда аз ма гарчи ма аз ӯ дур будам мо дар як сангар будем сангари адолат дарди ма аст ман имрӯз намегӯм як бадахшонӣ намегӯм як лидери як халқ ёки як минтақа имрӯз ҳамсангари ма аз дунё гузашт
ҳамсангари ман. мо дар як сангари адолат будем. гарчи мо якдигарро намешнохтем, гап задагӣ набудем, гар чизе ки шояд ӯ аз ман маълумот надошт, аммо ман каму беш аз ӯ маълумот доштам. Аммо мо дар як сангар будем, сангари адолат. худо нигаҳбон ҳамватанои азиз. саломат бошед, сарбаланд бошед, хонобод бошед. сабру ҷамил ман талаб намекунам. сабру ҷамил набояд дигар мо сабру ҷамил кунем. ҳеҷ вақт бояд мо сабру ҷамил накунем. як сабр ки шукрона ки ин чиз бояд набошад. барои ҳамон ман ба мардуми Бадахшон сабр талаб намекунам. ман ба мардуми Бадахшон талаб мекунам ки ответ додан наздики Раҳмоновда. фарзанд набераш фарқ надорад, не имеет значения. Просто Раҳмонов бидона ки ҷавоб мегира ба кори кардагиш. дар нав ҳолат бояд бигем ки маълум мешавад. дигар ход гуфтиам гапо дигар тарафаш маълум мешавад. худо нигаҳбонтон ҳамватанои азизам. ба шумо буд, бародари шумо, ҳамватани шумо ва ҳамсангари адолат, адолатхоҳон ва майдони озод. ман будам бародари шумо, як қалиқбача аз Тоҷикистон, як тоҷикистонӣ. боз як бор дига ҳамдардӣ ма ба кулли наздикон ва инсонҳое ки бо ӯ дар як сангар буданд. ман боварӣ дорам 99% мардуми Бадахшон дар ҳамун сангаре ҳастанд ки сангари адолат, сангари виҷдон ва ҳамаш ҳамдардӣ ман ҳамдарди шумо ҳастам. худо нигаҳбон бошад.